Sí te sale, güey. Sí te... Arre. Ahí va, otra vez, dale. ¡Ay! I'm a flight risk. I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bid. They don't ever wanna see me win. That's a lot of conversation. See me going up, I'm off the grid. Wanna make a couple millions for my kids. Always walking to the money, never slip. Only telling all the truth, I never fit. All the same, all the same, all the same. Spend some money, do some shit for the fame. Got a body with me, I don't know my name. Switch gears, go sky in the rain. Hit the brakes. I don't ever wanna see the face. I'm from Canada and not the States. Said I'm working way too hard, I need a break. Bitch, I'm like a boat, I'm like the way. Need to slow down, that's just what they say. Shit, I'm on a road now. Santa's making lists, bitch. These what they want, see, but they don't ever say shit. Al chingadazo está, mira. La 600 del compa Carlos. De Chihuahua viene el viejo, ¿verdad? En la perroncísima esa. Hasta que estemos por ahí por la López. Unos buenos videazos. Esperemos si está el compa Cuate. Si no, pues le vamos a dar nosotros. Gotta keep your pace. Risk. I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bid. They don't ever wanna see me win. That's a lot of conversation. See me going up, I'm off the grid. Wanna make a couple millions for my kids. Always walking to the money, never slip. Only telling all the truth, I never fit. Careful what you say, cause you on a fine line. Yeah, we going quick, moving like a timeline. Yeah, got a lot of enemies that try to take control of me. So I put it in the past so they won't notice me. Shit, that ain't doing shit. Got a lot of people who always gotta switch. Ahí nomás en el compa Cuate con nuevos puños. Puños y estos, ¿cómo se llama? Valen. Y tapones. Tapones. Un tampón. Tampones. Ay, está en batalla. Son para la masa, güey. ¿Qué quieres decir? Sí, lo son para la masa. I don't ever wanna see the face. I'm from Canada and not the States. Said I'm working way too hard, I need a break. Bitch, I'm like a boat, I'm like the way. Need to slow down, that's just what they say. Shit, I'm on a road now. Santa's making lists, bitch. These what they want, see, but they don't ever say shit. Back to the basics, you gotta keep your pace. Risk. I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bid. They don't ever wanna see me win. ¿Qué va, Cuate? Ahí está. Muchas gracias, jefe. Ahí está, era el patrocinador oficial. El Pepe. A los riders nuevos. ¿Qué vale? Ahí nomás. Ahí quedó. Ahí nomás allá. A ver, cálala con un barcecito. A ver si se sale el tapón. Es que no va a jalar. Una caladita ahí, Cuate, para que sepan. Sin miedo al éxito, papá. Para que jala. Para que jala. ¿Qué onda, amigos? Estamos aquí en la López. Estamos con el compa Cuate. Mírenlo. El poderosísimo Cuate. Pues, amigos, vamos a grabarle un bike check a mi compa Cuate porque ya se lo había prometido. Así que lo prometido es deuda. Y aprovechando de que trae unos taponcitos nuevos y trae un truco nuevo también, que por ahí algunos ya lo han de haber visto y otros los que no, ahí van a saber cuál es. Así que vamos a empezar con este bike check. ¿Qué rollo? Mi nombre es Alberto González. Tengo aproximadamente como la mitad del año dándole al BMX y pues este es mi bike check. Bueno, empezamos con el cuadro. Traigo un cuadro Fitbit Echo
guerrero, me ha aguantado varios golpes ya, está un poquito chueco, pero todo bien. Tengo un asiento GT, la verdad no sé cuál sea, nomás sé que es GT y ya está un poquito trozado por aquí y por acá, pero pues sirve. Para el Bars traigo un The People, no sé cuál sea la verdad, pero lo compré ahí con un camarada, barato en 600 pesos. Mi poste es un Stranger, el Trippy creo que es, igual lo conseguí con el mismo amigo que me vendió el Bars, y pues ahí está, el poderosísimo Stranger. Por los Barents, los puños son unos gorilas que me los regalaron ayer, un camarada, y ahorita me regalaron estos Barents, que la verdad no sé qué sean, pero ahí están. Bueno, por acá enfrente la horquilla es una Colony de eje grueso. Mi rin delantero está hecho de una masa Chupen y un aro Cinema. Ahí está el Cinemón. Cinema. Para mi centro traigo un centro Samox y con estrella Fit Piqueco y con unos pedales de K-Bikes, que ya me hace falta unos pedales, están muy jodidos, están guerreros, buenos pedalazos, buena historia. Buena historia. Acá para mi masa trasera es una masa Cinema con aro Cinema, y pues los rayos la neta no sé qué sean, VG creo, ahí está, lo acabo de enrayar hace poco y pues ahí está la masita. Mis llantas unas Odyssey Aitken, creo que así se llaman, se pronuncian, y pues me las regalaron, un amigo me las regaló porque se las iba a regalar a mi hermano, pues mi carnal ya tenía llantas y me dijo, pues para ti, ya yo no tenía llantas y ya tengo llantas elegantes. Y pues todo mi bike check. Para el tubo tal, tengo un Mission se me hace, si no me equivoco, y pues todo mi bike check. Falta algo. Mis masas, mis valeros del Hetze son unos Neko. Bueno, el tapón es Neko, pero los valeros son Fit. Casi tengo muchas piezas Fit, de hecho. Y pues todo. Y bueno amigos, pues ya vieron el bike check de mi compa, el Cuate. La verdad trae muy buena bici, elegante y resistente a las piezas. Y como ya lo he dicho, le ha dejado marcas esos pedalitos, miren. Ahí. Pero no se raja el viejón, sigue echándole chingazos. Así que le vamos a dejar unas tomas épicas por ahí de la baica y de unos truquitos que se va a jalar, para que miren el truco nuevo que acaba de sacar mi compa. Bien jalado la neta. Damn, BT. Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And that bitch nigga will play you for a thought. Ain't no style watch, yeah, my shit go TikTok. Jumping in out the bendo like it's hopscotch. My nigga in the kitchen and he whipping in the pot. Watch me see him twirl, then they drop. Gotta cut the limo just to cut the top. They be like, geez, why you always hot? 2019, we shooting videos on yachts. They be on the bike, he be doing 12 o'clocks. And I'm clipping on you niggas like a dreadlock. And my team winning and we ain't gon' stop. Bad little cheese and she suck on my cock. Nigga want smoke with me, we blow him like a tree. You niggas can't compete with a young nigga like me. And I know you wonder when GC going under. You can never see me, I'll call you Stevie Wonder. Neck so cold, it gon' probably make you stutter. A nigga like me, I don't know no other. When you on top, niggas quick to call you brother. And
And they be the same niggas be undercover. I keep a lethal weapon like my name, Danny Glover. Why you niggas always hate? Always talk shit, never say it to your face. Two bad bitches and they want a little taste. They sent me in the jungle with gorillas in the A's. Niggas wanna ride my way, I haven't dropped a tape. You don't like my music, but you can't escape. Especially when they play my shit in every state. I always chase the bag, I can never be late. I think I had enough. All this money got me acting up. Niggas be mad as fuck, cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck, I gotta bag it up. Niggas be ¿Qué mad sale, as güey? fuck. Arre, en este, ¿qué te sale? Va, sin miedo, sin miedo. Esa adrenalina que traes, que no se te cabe la adrenalina. Ahí va, otra vez, dale. ¡Ay! Está exótico. Venga, cuate. Modo exóticazo. ¿Todo bien, cuate? En eso te... En esto te va a salir, cuate. Ya te tumbó, ni modo que te tienes que salir porque ya te tumbó, güey. Si ni modo que te rajes ya. Ya cuando te tumba el truco es por de ley sacarlo a la chingada porque te retó, pues. Sí, te retó. Sí, pues. Todo así es, cuando te lo tiras y te caes. Ay, va, dices tú la chingada, porque sabes que te vas a... Para matar el coraje que te hizo. Venga, en este cuate. Nomás que no te desesperes al... Tíralo como cuando subes a ira. Cuate. Como cuando subes ahí la rampa, tíralo, güey. Roll dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. ¿Qué hubo, cuate? Ya, se mareaba de madre. Pero salió. ¿Qué hubo? Es que si eres, güey. Está más pelada de lo esperado. ¿Qué hubo? Es que te digo, te da miedo nomás, es el miedo, pero está igual de pelada porque es un bar, pues. Es nomás el brinco. Así que casi te la maman. mira, compa Truza, llegando a la acción. A descansar un poco mi compa 4 porque anda cansado y le grabamos una línea ahí. Amigos, vamos a dar unas tomitas al cuate, se va a aventar unas tomas con la pechera en PVP. Así que se lo merece el viejo por ese barpencito. That's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crossed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm trying to get lit. Trying to get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit. Remember nights we were starving and shit. You my brother, I got you, that's it. We can never fall out by the bitch. We was swimming with sharks and the fish. In the field with them. Y bueno, amigos, por aquí vamos a finalizar el video. Mi compa cuate se la rifó con ese barquincito. Aunque hubo una lesión, una caidita. Denle like por esta raspada. Por esa raspada. Todo controlado porque el cuate está impuesto ya. Desde que ha iniciado con golpes en las espinillas, rodillas, todo eso. Arre, güey. Así que no olviden suscribirse, darle like, activar la campanita para que no se pierdan el contenido elegante. Y suscríbanse, plebes, que me ayudan un montón suscribiéndose y dándole like. ¡Guau! ¿Cuántos likes por esa raspada? Déjenle unos buenos likes al compa cuate, ahí le voy a dejar sus redes para que lo sigan también. Se la rifó el chaval, muy buen bike, muy buen bike check y trucos. Y el gordo enseñando la cola. Así es. Así que esto se va a finalizar en cuanto el plebito llegue a aquella rampa.
Ahí está. Burbujita.